dastga presentar la princessa da Cambridge, la feglia dil prinzi William e da Kate dalla Gronda Britannia. La naschientscha dalla princessa è schizont neida festivada cun shots e canuns. Ella è nascheda ils dus da matg e da nom Charlotte Elizabeth Diana da Cambridge. Treis noms, ma perche treis noms? Tant già betg in gallin? Na, betg tits prinzis e las princessas da l'Angalterra. Là è il schon ons a no uscheia ch'ins survign ples noms. Angal che quels treis noms dalla nov nascheda princessa èn betg casuals, els han in motiv. Numnadamain è Charlotte la furma feminina dil nom anglais Charles e Charles ha er nom il tat da Charlotte, il prinzi da Wales. Elizabeth, er quel nom dat il schon en la famiglia roiala. Numnadamain ha la regina d'Angalterra, damai la basata da Charlotte, nom Elizabeth la seconda. E Diana, meglier detg Lady Diana, veva num la mamma da William, damai la tatta da Charlotte. Ea ed era il pivel plaia il num. Eu chat il nom fich charin, impustüt chi'd es aint il nom Diana. Qua es ün bel gest. Il num ei brigliants. La combinaziun da Diana ed Elizabeth ei fetg biala. Eu chat quai grondius. Quatter nous en Svizra ins survegn pil solit in prenum ch'ils geniturs tscherchan or per nus. E scu num survegninsa il ple quel da nos bab. Scu tar nos exaimpel dad Ursin e Gianna. Lur bab ha la schlatagna Cadonau, uscheia chi er els han nom Cadonau. Ma quei ei betg dapertut uscheia. I dat numnadamain ples usits che chi pertocha dar nums. En la Russia per exaimpel survegnan pil solit ils novs naschias sco secund prenom il prenom dil bab. Ed allura vegn anc pendia vid il nom dil bab tar in mattatsch Evic, Ovic ni Ic e tar ina mattatscha Evna, Ovna ni Icna. A Portugal dentant ins survegn totas dus schlatagnas dils geniturs, gl'emprem quel dalla mamma e siva quel dil bab. Al Danemark per exempel ins survegn er il prenom dalla mamma ni quel dil bab e penda veter ils mattatschs son, chi vul dir fegl, e tar la mattatscha dater, chi vul dir feglia. Ea, differentas terras, differents usits, differents noms. A mintga cass ins survegn tar las plessas terras noms chi muossan cun chi chi nus ischans paraints.